Apa jauda dangakan pasan, udah jauh ni dangakan pantun. Walau adik nan di tanah rantau, walau udah nan di korong kampung. Jangan sampai lupa jo kampung jo alaman. Supaya takana kampung alaman, ketik YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu semua album-album Rabab Siril Asmara. Allah menampuni anak banda. Awak kaladang malang menampuni anak banda. Bulielah di ladang larang rantau, menanam lalang ado. Oh bulielah di ladang larang rantau, menanam lalang ado dia. Ona nomor ladu pae ola kaset la Oke nila kamasuk larang rantau, oka nomor latigo. Oh tolong ladu sana olah di manyokini
Oh barangke badan diri liasiola dari ulu Jambi. Oh kaba balik ke korong kampung iyo menuju Sipasi. Oh indah to bilang-bilang lamo ndak paralu to etong lamo di sinan kalau dipandang. Oh kok tiba lias di narami berubah jadi manusia. Kalau di dalam rimbo dalam berubah jadi panglima Oh berubahnya jadi panglima coy itu kalau dipandang indah to bilang-bilang lama. Oh sedang di dalam perjalanan kok berjalan di tengah pasar. Kalau nyo lalu di nan rami nan lias nak kaman calik-calik nyo berjalan mana ku sajo. Indah ado engong ke kiri, indah ado engong ke kanan. Ndak kaman calik jauh-jauh mana ku saja badan inyo. Ndak pernah mencalik mentagi manusia inyo mana ku saja berjalan. Ojo itu lihat sama seorang sedang berjalan di narami. Kok ada orang kamanyapo kamadam. Kata badan inyo kamapa. Kata badan inyo. Ojo itu saja jawapan inyo. Ndak lebih daripada itu. Mandangwi saja nyo menjawab. Dangwi sampai nyo berjalan. Ba itu nyo buyung lias. Oh kalau nyo tiba dalam rimbo. Nampak yang susah dalam rimbo. Kok berjalan di rimbo dalam. Berubah jadi panglima. Awak balago jo harimau tuan. Oh awak balagonyo ajo harimau ba itu kalau dipandang coy itu lias cekutiko gadang lai ketek pulai ba itu inyo sekutiko. Oh tapi dek badan diri lias awak sangat pandeka bana tiok mamana ma tiok lagu tiok nyo manang tiok bacaka tiok manang ba itu hebat badan inyo tuan. Oba itu hebatnya badan inyo. Indah to bilang lama bana. Nan jalan inyo tarui manarui. Jalan malam badannya tadi. Ko ado pauni rimbo. Ala walago dalam rimbo. Yo ada malompe kamalompe. Anti manyuntang kamangigi. Ba itu kalau kau dipandang coy itu panglima jago. Yo indah di jalan doa di palamo inyo bajalan tarwiju ndak guno to etong lamo bana dek lamo lambe di bajalan. Ho di mainyo to tiboan tibo di inyo sekutiko alala tibo di wilayah Sipasisi. Ho di mas sampai nyo sekutiko tibo di daerah anak ayek kukui di dalam rimbo la dalam bana hari nan sadang tengah malam balago jo harimau sinan tuan. Oh balago jo harimau sinan kalau nyo baso nyo kece awak kok masuk yung wilayah buang kalan nambo ulu kato sampai sabantu itu menjawab badan diri lias.
O kalau pilagam kababelo katukorana dalam padi kalau coy itu nyonang kaelo kita balago nak nyolai samo mamacalang katigo mahampai harimau gadang kalau nalawan si alias indah nang ketek dilawannya dicalik lawan badaninyo. Di kaban ketek pak harimau nanyo lawan kok ketek indak ketek banana lawan macan dalam rimbo kok gadang indak gadang bana harimau nyo anak aye kukui harimau campo kana monyo mau ni gua nang gadang. Dicalik pak harimau campo kok do gadang kalau diliik kok ketek indak lo bana kalau nang gadang si harimau ketek saketek dari kudo tuan. O ketek saketek nyoa dari kudo malompe harimau campo satu malompe harimau campo mangilak badan silia sawak malompe nyo mangilak lalape tangko harimau campo. Satu lape tangko harimau tala campo tangko lape lias baputa lias sakutiko inyo baputa malompe pulo anta malang anta nyo mujue. Yola muju tibo dilias dek capek inyo malompe tatangko harimau campo maki dalam ringimbo tuan. Maki nyo dalam rimbo mambana harimau campo ambojan dibunuh pulau ba itu dalam bahasonyo di sinan kalau dipandang paci wilayah nalaweko. Jadi mulai kepada itu yo daerah ye kukui sampai daerah Lubuk Batung sampai kemudian ayi itu parengen tabuyong lingias tuan. Oh itu perintah buyung lias coy itu kalau dipandangi indak to bilang lamo bana ndak disiko to etong lamo. Dek la salah say lago bantu itu barangke inyo sia dia satu barangke badan inyo bajalan dirimbo dalam mindak to bilang lamo bana disiko kalau dipandang de hari batambah siang hari badaro darang siang. Hari badaro darang siang anggaran pukul 5:30 baru jadi manusia di mati bo badan lias tibo di mudik rantau si mulenang itu bilang ayala o mandi. Ola ayela aji. Oh ala letih bapak oh dia ialah satu tibo di wilayah Yaji nyo berjalan semua seorang berjalan tidak mencalik berjalan mana kuat saja. Yo sedang berjalan jalan juho orang ado tahu di inyo ado nan tahu ado indak kalau ndak salah kok dilihat iko mainyo buyung lias. La lamo pajakku hilang dari kampung ado anggaran 20 tahun lebih baru kini balik kampung pai.
baru kini nyoa balik ke kampung ba itu kalau kau dipandang indak dietong lama bana tumpak di badan diri lias nyoba jalan sama seorang sedang berjalan-jalan jua ada orang tahu dah inyo ada bana orang nan tahu nyo sapo badan diri lias onde nak kandung lias na baranti la lias dulu lalamuang indak babali lalamuang nak pulang-pulang baranti lah ditampe apa minum kopi awak dah olu na minum kopi nyona awak dak ulu mandanga kato bantu itu jawabannya ndak banyak-banyak kato badan lias inyo bajalan tarweju manjawe nyonyo dangwi sajo jalan lalias sama seorang ndak lamo inyo di bajalan nalatibo di Bukit Lambai menurun dari Bukit Lambai nampak daerah Sisikabu satu nampak daerah Sikabu latak kajui orang nam banyak silias balik ke kampung anak si mandi yang hilang do jadi adolah kemanakan nyo sedang nyo duduk di pelantap penakan kontan lias bana Osia konamo kemanakan banamo liau gaya rasul nampak mamaknya pulang kampung tasasa rasul manurui Oh tasasa rasul manurui onde uncu dengan mana lasakian lamun cuncu hilang kama uncu selamun angko kato amo uncu lamati kironyo lain cuai. Oh, duit laju. Oh, dai uncu. Mandanga kato kemanakan baru teman wong bama badan lias barulah duduk di pelantanya usuk-usuk kuduk kemanakan jawabannya ndak banyak-banyak ndak boleh ada yang awak menangi badan angka laki bantu iko mangaluang menangi-nangi kato sampai sebantu itu menjawab rasul sekutiko. Honde uncu dengan bana semanja uncu indak di kampung semanja hilang di negari ambo marasai di dosa anak cuy.
Mambo marasin curi dosana mandanga kato rupo itu disinan kamanakan manangi aye mato badarai-darai maniti jatuh aye mato mencalik nyo akamanakan nyola manangi sabantu itu ibu hati nyo buyong lias ibu hati ndak tebado mencalik kamanakan konten mangga dibak pak inyo sekali satu mangga dibak gumi bagoyak gumi ala nanado inyo kamulai kamalompek memaki rasul sekutiko onde uncu dangakan bana dan culias ku adon cu dapet pengalaman jangan nampaan kana rami jangan nampaan kana banyak kurang indah cuba sanang hati bekonyo bunuh badan awak cuy mabekonyo bunuan cuba dan awak mandang kata rupo itu disinan kalau kok dipandang mengaliek-ngaliek pak buyong lias lakan unyui badan panjang lakan tak barubanyo jadi panglimo mandang kata kamanakan onde rasulai kamanakan mamak jadi sikolo nak buyong menangi jangan ditapi jalan aku mola ke rumah badan awak mandang kato bantu itu barang ke Rasul Julius menuju rumah badan nyoma menuju rumahnya abadaninyo ndak guna to bilang lamo ndak to bilang lamo mana disiko kalau kok dipandang maalun saja pak inyo tadi sampai ke rumah badaninyo setelah tiba di rumahnya duduk berdua terus dua berdua di rumah itu kalau kau dipandang nyobuan mama kopi di kamanakan yo dibuyung Rasul tangadi kopi lah sudah nyobuan nyotat yang kopi keluar nyolatan dake mamaknya minum lancu ayah nangko minum kopi awak berdua minum kopi cu awak berdua wa itu bana katoinyo ndak guna to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana agak saja di badaninyo lanyo minum ayat talata alala minum kopi berdua de ayala ba minum dah sudah yenyo minum mari batambah tinggi bajawe dengan patang
Patang bajawe dengan sanjo, sanjo bajawe dengan malam. Anggaran pukul 8 malam, bajawe pukul 9. Bakatolias kekamanakan. Onde dangan dikamanakan mama, onde rasulai dangabana mama kapaasai aji tadaga pulo nak kaluai wange. Tadaga pulo yang nak keluar dek mama minta izin pai elok-elok mama di jalan calik-calik mama berjalan itu kata badaninyo nagari kini mama sedang sobe nagari sedang angin bana itu kata kamanakan kata sampai lias berjalan kaki sama seorang Tuhan. Berjalan kaki sama seorang setelah dari tikungan ke menjalang rumah sekolah SD kok kini gadung sekolah kuburan banyak di sinantu. Hosato tibo dake kuburan rami masuk lias dake kuburan mungkonyo usuknyo malompe baru jadi harimau jalan lalias. Dalam rimbo sedang di dalam rimbo dalam minyo berjalan sama seorang. Yo asa batamu dimakan di badan lias itu sadangnya baru sedang baru-baru po itu tinggalnya sedang berubah. Oto bilangnya kalawin gilo lamara lo kamungko yo ke daerah bandara tu kabalik lo ke korongka. Ampuang pae. Kaba balik lo nyo ke korong kampung di sinan kalau dipandang indah to bilang lamu. Maalun saja badan inyo sedang de inyo lako dipandang nan inyo kalawin boco sedang berjalan dalam rimbo. Tapi kalawin ko gak pamane jo alun jo berubah jadi manusia masih jadi panglima jo berjalan dalam rimbo dalam Tuhan. Berjalan dalam rimbo dalam dak lama inyo di berjalan ariado pukul 10 menikah pukul 11 menjawe pukul 2 balik malam. Tibonyo di daerah bandara tu lah sampai ke rumah mandi cuman tibonyo sehingga belakang rumah mandangan-danganyo nak bisa naik ke rumah nak bisa. Naik mana mui mandi nak mungkin beko kok takui mandi awak ba itu kato kalawin bot ma kalawin gilo.
Hot sadang menyibuk-nyibuk juga mandanga di belakang rumah tadanga suara mandi seorang di hati rumah bunyinya kata mandi opa honde nak kandung kalawin gilo yo nak kalawin seorang na anak mandi dapik merantau nak balik-balik antara mati anak mandi mangko ndak pulang nak hokana gari dona mandi la tuo bantu ikut Tuhan. O mandela tua nak bantu iko badan nang nak balik-balik ndak ada ibu pakai mande ndak sayang do nak kalawin jo mande ba itu kato tangi mande o mananginyo di hati rumah takana juul ma di badannya takana anak kemarantau marantau indak bapiti awak nan sadang bujang tangguang lalabi 25 tahun nan anak ndak balik-balik antara mati na si kalawin yona. O antara mati nak kalawin anak mandi ba itu kato badannya tadanga di badan kalawin tadanga mandi mangecek manangi mandi mangecek o mana tabado ibu hati kalawin dopa nak tabado mamang dalam hati dodai. Tapi mengaban awak belum bisa jadi manusia masih hukuman jadi harimau menangi kalawin holakang rumah yo pae kalau nyo harimau nang kamanangi mangecek sajo nyo gak langi polagi pulo manangi itulah bielangi bana itulah bieleak bana baru batangi dina banyak ba itu kalau kok dipandang taisa-isa di belakang nak tahan mendangat tangi mande jalan kalawin ho masuk rimbo yo pae ibu hati bukan kamain Tuhan. Hoi hati bukan kemain ba itu kalau kok dipandang indak to bilang-bilang lamu ndak paralu to etong lamu yo agak di badan dirinya sedang berjalan dalam rimbo awak baru jadi panglima belum bisa jadi manusia ibu hati bukan kemain Tuhan. Oh ibu hatinya bukan kamain dak guna to bilang lamo bana tibo di dalam rimbo dalam kok lah tibo di dalam rimbo hosia di mungko sia lawan babi di mungko lah babi lawan kijang di mungko kijang dimakan ba itu kalau kok dipandang haruso di mungko nyo tangkok juo ba itu bana dikalawin Tuhan. Oh itu di sinan kok dipandang ndak guna to etong lamo lah tiba dalam rimbo dalam ho sato tiba di dalam rimbo dalam pauni rimbo ado pulo ado lompang limo sinan baca kak panglimo samo panglimo yo di dalam harimbo tadi
Oh iya di dalam rimbo dalam sedang bercakap dalam rimbo. Oda inyo sedang bercakap indah to bilang lama bana lai mujur tak tangannya mujur taknya tangan kalawin. Olah kala lawan inyo muakui kalawin hebat kini lainyo nama makcik tuan. Oke nilai nyonya nama makcik sedang di dalam rimbo dalam nisinan kalau dipandang. Oh balam taranggo ate tanggo manyang tahu rayate pintu salam ta'azim badan kita alias sekete tentang itu. Oh indah to bilang lamo sadang de inyo si kalawin. Kau tinggal ninyo di sinan to japui nyo sawa katu itu japui lah badan diri parjo Tuhan. Oh japui lah badan diri parjo dijapui badan dirinya sampai lainnya ke nagari yo daerah sungai talang buai kampung keteknya dek latih boynya di nagari peninggalan rumah masih ada peninggalan naya jo mandinya naik langsung hati rumah satu latih boy hati rumah tinggi babo mapulo. Di sinan kalau dipandang abi malam semalam tu tiba di siang barisuknya lah jale di orang banyak masuk kalawinnya lah balik Tuhan. Olah jale di orang banyak masuknya kawan kalawin lah balik nambah namu inyo buyong parjo. Oh di sinan kalau kok dilihat naninyo parjo tu tadi sadangnya dua ate rumah sadangnya dua yo. Oh maalun pareman mudik sungai purang banyak nanindak sanang banyak came kasih parjo pae. Oh banyak cameenyo kaparjo tadi di sinan kalau dilihat indah to bilang lamo bana. Oh hari bertambah patang yo patang bajawe dengan sanjo nan sanjo sesanjo itu anta malang antanyo muju malang tibo di mudi sungai pu. Oh mahara harimau ke dalam kampung harimau ado dua ikut tabi takuinya orang nagari Tuhan. Oh tabi takuinya orang dimudik pak talang buai mencari harimau masuk kampung lah takui orang namanya. Oh tumpak de inyo buyong parjo naninyo dak takui mengecek ke harimau tadi hari sadang pukul 5 sanjo. Oh dangala diang panglimo ay mangang ke kampung kami ya tujuan yo mungkasui ado korang nang cari wa itu kato badaninyo. Di sinan kalau kok dipandang kironyo ado nanyo cari ado orang menembak anaknya mangko mamane si harimau. Kode harimau marah juo siapa tamu dimakannya lado nan dimakan si harimau baru mamane buyong parjo Tuhan.
O baru mamane nyo abu yang parjo tando nyo parjo laberang malompe badan dirinya seto malompe badan parjo baru jadi harimau ba itu kalau dipandang orang banyak mencaliinyo banyak memandang badan parjo deklah baru jadi harimau bacaka macan samu macan lagu harimau samu harimau Tuhan nan harimau nan duoiku itu penunggunya rimbo mudik sungai puai yola mudik talang buai kalau naninyo buyong parjo inyo tu barang jadi-jadian macannya baru-baru ba itu kalau kau dipandang bacaka imau samo imau balago macan lah samo macan nah banyak mencalik ju akatonyo larang wansamu di madape nyoko di badan buyong parjo pengalaman sabantu iko bisa baru jadi macan Tuhan oh bisa berubahnya jadi macan ba itu keto badaninyo mondongo keto itu hoinyo bacaka juo semua badaninyo balago juo badan parjo iyo la duo lawan satu oh anta malang antanyo muju lama muju tibori parjo tatangko nang gadang bana mamaki maki di buenyo Tuhan oh mamaki di buenyo katonyo palimo tadi oke tua dangakan bana ampun beribu kali ampun di bawah tapak kaki di atas selo kebasaran oh kato riang kato telompe kato takui kato nak sampai nambah nak kabawa sampaian kami jangan dibunuh pulau lagi duit lah ketuai sekali kini Tuhan oh agiai duit lah sekali kini mandanga kato rupo itu menjawe badan diri parjo badanang buagi duit indah badanang kambo bunuh tapi berjanji awak dulu oh kato sampai macan menjawe kok lahi dia agiai duit janji ambo tapak tiba itu kato badaninyo oh nan janji dia badan diri awak wilayah mu jangan tampu mu dia talang buai mencari makanan hokanan lain dia oh mencari makan lah kana lain menanga katoco itu oh menjawe badannya palimo nambah dua salai diagiai duit negari ko indah bajajalan oh menanga katoco itu lapela tangan sekutiko oh lapela tangkok badannya tumanyo mabuyangnya perjo tadi lalape harimau kadu oh nyoma
Olah pela parimau kaduonyo satola lape kaduonyo disinan kalau kau dipandang alanyo agi izin babalik tinggal lapar jo pai sama seorang Tuhan. Oh tinggal perjo semua seorang di sinan kalau dilihat orang banyak semua menonton. Oh perjo tinggalnya berubah jadi manusia baru tekajui orang nambahnya Tuhan. Oh baru tekajui orang banyak deklah tekajui orang banyak disiko kalau dipandang kok cuiko hebatnya tumanyo badan parjo cuiko santiang pengalaman kok kadilawan anak muda ko alamat awak kakak matinya bisa. Oh baru babantu apa Oinya bisa berubah bantu namanya akui. Odenan banyak batakui tinggal badan dirinya nak lama sedang duduk lah datang toko masyarakat Obat tambahnya takui masyarakat sedang duduk sebantu itu datanglah badan masyarakat nambahnya ondeanku saratuan obela nagarinku elo Okonda aduangku tadi bisa melawan macannya nanti iyo harimau baru datang kita lah matinku sakampuang nyongku Oh kita lah matinku sakampuangnya mandanga kata bantu itu Danga kalian sabananyo dan sabananyo badan nambo ndak ada ukuran balik lain ndak patut tinggal di kampung ba itu kata badaninyo Oh mandanga kata cuy itu menjawe orang nambahnya onde nak kanduang nak buyong parjo Yo jangan merantau ju di kampung nak badan nam tinggal bela nagang hari na Olah badan la awak Oh bela negari nak badan awak jangan pai kerantau ju Oh
mandanga kato masyarakat lasanang hati badan parjo sanang teraso dalam hati. Sajuk di dalam kira-kira sunyi di dalam pemikiran ninyo nan sadang dudua. Oh apa nyonan sadang duduk juonan malam semalam itu alala balik ranan banyak. Ho tinggal parjo sama seorang alala lo badan parjo sekalo lalu hari siang. Ho paginya kalau dibilang maalun sajo badaninyo. Tinggal parjo jago seorang pai. Oi olah parjo jago seorang indah to bilang lamo bana maalun sajo badan parjo. Ho abi hari baganti hari. Abi hari baganti pakan, Nabi pakan baganti bulan, sabulan jo 2 bulan lah sampai ke 3 bulan, ba itu badan diri parjo. Onyo menatap di korong kampung setahun sesudah itu ala babi ini badan pangarjo Tuhan. Oh babi ni badan diri parjo nyonika jorang kampungnya ba itu kalau kau dipandang siako namo nampadusi siako gala dengan namo yola bini buyong parjo. Disiko kalau kau dipandang si iyang namo anak tuba itu kalau kau dipandang si yang namo bini parjo Tuhan. Si yang namo bini parjo ba itu kalau dipandangi indah to bilang-bilang lamo. Oh maalun saja badaninyo maalun badaninyo tadi inyo di dalam rumah tanggo maalun buyong parjo kini ukuran kaladangnya kaladang. Ba itu badan dirinya ukuran karajonyo karajonyo tambah karajo cie lainnya dirian sasaran di laman rumah doan sasaran sile Tuhan. Nyo adoan sasaran sile harimau kanamo nyoba itu kalau kau dipandang. Hola nyo daran sasaran sile lah mulai nyo jadi guru gadang maja basile karajonyo iyo dimudie talang buai Tuhan. Oh iya dimudia talang buai ba itu kalau kau dilihat ndak guna etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana agak sajo di badan inyo de inyo ala rupo itu yo ala sabantu itu kalau na badan dirinya. Oh di sinan kalau kau dipandang agak di badan ninyo tadi. Oh kalau naninyo kau dilihat
Kode alam mendirikan sasaran sile, rakyat bertambah sayang ju, anak murid bertambah banyak Tuhan. Anak murid bertambah banyak, rami barajanyo kawake parjo, di sinan kalau kau dipandang bau sao parjo nak payah bana. Yo ko ado inyo baladang, yo murid manolong peka ladang, mana be ladang nanado lamaraso sanang badan parjo Tuhan. Lamaraso sanang nyo badan parjo, manandoan ninyo lasanang. Taraso sanang di tubuh orang banyak, menolong cuy itu anak buah bertambah banyak. Tandonyo menurui pengajian panglimo baru bantu ulu Jambi, kok tiba inyo maja orang basilik tetaga harimau banyak Tuhan. Oh menonton harimau banyak baik itu kalau diri indah to bilang lamu. Ho sadang maja orang ju, iyolah badan diri parjo, balai rajo kaulu, balai di dalam lawi. Ho tinggan badan parjo dulu, iyo kalawin gilo, kita sabui Tuhan. Oto sabui kalawin gilo, kalau inyo kalawin gilo, di sinan kalau kau dipandang. Yo inyo ala bisa berubah jadi manusia, la bisa berubah bantu janjilah sampai jo gurunya Tuhan. Oh janjilah sampai jo gurunya babalik ke rumah mandi, seto tiba di labu rumah baca assalamualaikum. Waalaikumsalam kata mandi, mencalik mandi ke labu rumah, kira anaknya lah babalik, nambah nama pai kalawin gilo Tuhan. O nambah nama kalawin gilo, maalun saja badaninyo. O inyo lah sampai tempe mandi, bersalaman ninyo jo mandi, tumpak badan kalawin gilo. Inyo indak bekasan mana, mansonyo ado pengajian, tanang ngurangnya kok dilihat. Ndak pandai banyak cerita, ko iyo nyosabui iyo, ko indak nyosabui indak mengecek, ndak pandai tinggi Tuhan. Oh mengecek nak pandai tinggi, mengecek lunak selalu, mengecek balunak lunak, itu badan dirinya. Ndak paralu doto etong lamo, nak guna dibilang lamo bana agak sajo di badaninyo. Biari sari tu, biari baganti pakan. Abi pakan baganti bulan, sabulan jo 2 bulan ninyo di rumah mandekang anduang Tuhan. Oh inyo ditampe mandekan ruang itu kalau dipandang nyo ndak ada banyak cerita, ndak banyak kecek kalawin gilo.
Rokok sempat bertangka jona lain Carito ndak banyak-banyak Kau ndak sanang nyo makan sajo Ba itu inyo si kalawin pae Oba itu inyo si kalawin Indah to bilang lamu bana Maalun sajo badan inyo Yo kalau inyo pak buyuang kalawin Biari baganti hari Sedang di rumahnya mandekan Wang indah to bilang lamu bana Kalau nama adalah si kalawin Ado harinya lah sakutiko Maalun di bandara tu Pareman banyak camu Came nampak liang gadang Mamane buyong si kalawin Setola berang lah badaninyo Kanyo suntang abi kasadonyo Mancali inyo marabu Tapi takui pareman banyak Tapi takui orang di kampung tuan Tapi takui orang di kampung Kondak joam buang yuang badosa Nak mau makan abiang hari kini Ba itu kato Oh kalawin lagi lo Oda takui bake kalawin meminta maaf kasadonyo Oh meminta maaf kasadonyo Meminta ampun kebadannya Ba itu kalau kau dipandang Oh ndak guna to bilang lamo Ndak paralu dietong lamo Nambahnya ala tahu Mansonyo buyong kalawin gilo Bisa berubah jadi mah Acan Oh bisa berubah jadi macan Tapi semantang pun ba itu Ndak pernah mengecek sombong Ndak tahu inyo berang-berang Kotak tagadu ndak kabangi Oh ba itu badan dirinya Ndak guna to etong-etong lamu Ndak paralu to bilang lamu bana Oh abi harinya baganti hari Abi hari baganti pakan Sapakan jodoh pakan Abi pakan baganti bulan Oh sabulan jodoh bulan Lah 6 bulan nyo di korong kampung Urang bertambah sayang yo Kalawin ku memang ada pengalaman Ada panah pengalaman jahit Tapi ndak namu mencubuan Inyo bertanang Tanang saja Tuhan Oh inyo bertanang Tanang juga ndak mencuba Inyo kurang aja Ba itu kalau kau dipandang Hondak guna do to etong lamo Hondak para lulo to bilang lamo bana Maalun sajo badan inyo Oh kalau na badan inyo tadi Yo lah buyong pak kalawin gilo Oh sadang ditampik badan mandi Lah datang orang bertanyo
Rokama ambil kalawin gilo jadi suaminyo nambah tanyo indak nan lain dua bako kontan pak dikalawin Tuhan. Ondok bako kontan dikalawin ba itu kalau dipandang hodek bako nyobana nambah tanyo. Tapat sotanyo kadi lapian lai latanyo kadi jawe la ditarimo lamaranyo Tuhan. La ditarimo nyo lamaranyo dek lamaran ala batarimo. Hodisinan kalau kok dilihat siabana jodoh kalawin bana mau pie si gadi kun Tuhan. Oh bana mau pie si gadi gun ba itu kalau dipandang itulah jodoh si kalawin. Hode inyo ala dinikan basanang-sanang nyo badu tinggal di hati rumah gadang antaro kalawin juga digun pae. Oh antaro kalawin juga digun urang banyak salut kainyo bau sao kalawin dak payah bana manandoan dak payah bau sao asanamu menjago kampung biayai dui urang magi urang nambahnya alanan malagi. Orang namanya nama giba itu kalau dipandang Hoco itu kalawin gilo sadang coy itu totingan Hoto japui kawannya nanci lain nama namo siopieto Nambah namanya si upiat toto di mako badan diri toto menatap di daerah Lintau. Oh di sinan bananya menatap dari Lintau kalau dipandang di sinan dapet bajodoh inyo jorang li. Intau pae Oh bajodoh inyo jorang Lintau itulah badan upiat toto sia namo suami toto Hosia ko galajo namonyo banamo inyo buyong kunci panggilan dinan banyak itulah jodoh badan toto itu suami upiat toto pae. Obana mo si boyong kunci samanja inyo basuami toto na ado kamano-mano pengalaman tetap tekana manso bisa berubah jadi macan jo harimau mansonyo bisa berubah bantu ba itu kalau kok dipandang itulah inyo piet tongoto Tuhan.
Oh itu lainnya Pak Upiat Toto sedang menatapnya di lintau iyo basuami jorang sinan na suami banamo kunci oh balam taranggo ate tanggo manyang tahu ate pintu salam ta'azim badan kita alias sakete tantang itu Tuhan. Oh alias saketenya tentang itu walau dia alias sinan yo. Oh di sinan kalau kok dipandang oh tinggal badan diri toto sedang di daerah lintau baduo jo suaminya nabana mau kunci toto japui inyo buyong lias akarajo badan lias akarajo sari-hari. Hode urang banyak badara buru nan ma badara buru ado juo pusa-pusa antu ado juo pusa-pusa kudu ado juo pusa-pusa harimau. Oh itu dah karajo badan lias mambi pusa kudu apa Om ambil pusa kudu kadang-kadang lape ke kambang kadang-kadang lape ke painan. Oh ado juo pak lape ke balai lasa ado lape ke Indopuro mu ambil pusa kudu apa Om ambil pusa kudu abi hari baganti hari abi hari baganti pakan yo ado harinyo sekutiko lati bolonyo di ulu langgai ambil pusa olah pusa laku dua Om ambil pusa kudu di langgai badan dirinya. Oh dek lamo putara langgai dek lamo belok kasinan dapik bajodoh jorang langgai. Oh dapet bajodohnya jorang langgai siako namo bininya banamo si upiesi ingur Banamo si upiek singur ba itu jodoh badaninya salamo puta kalanggai mambiek pusa kudu laba bininya di sinan. Oh indah to bilang lamo ndak paralu to etong lamo. Oh dek lamonyo bakal lamuan dek lamonyo baturutan abi bulan baganti bulan abi bulannya baganti tahun lasa tahun tinggal di langgai iyo lainnya ba rumah tanggo Tuhan. Odek lama bakal lamuan lalabi setahun berturutan patang kami malam Jumat kampung Cino di lambai api lagara ala jo Muhammad lamil wingi ini lias tangga di Tuhan.
Olah hamil bini lias tadi dek karano bini labare bajalan dak talok jauh di silias sama laki bininyo malayan. Mbak itu kalau dipandang dak lama kita bilangkan dek lama bakal lamuan lama layan bini lias. Oh salaman anaknya layi, anak nalayi bukan perempuan, anak nalayi laki-laki. Oh dicali anak cuy itu, de anak layi laki-laki. Siako namo badan anak, banamu inyoma Ola buyu anggari boy Obana moenyo buyu garibo namo anak lias Ode anak lalalaye wakato lias kavini ambu paido lukaye O barangke lias dari ulu langgai ayaji nangkanyo tujuh O di sinan sedang berjalan narinan sedang sanjo hari sanjo berjawe dengan malam Onan malam semalam itu terasa lita jalan kaki melompe badan diri lias berubah jadi hari mau Oh berubahnya jadi harimau berjalan di dalam rimbo sedang berjalan dalam rimbo Hondak lama doinya di jalan sedang di tengah rimbo gadang kamaranyo kabajalan tampu daerah Gunung Linggo Tuhan O tampu daerah Gunung Linggo Dek manampu daerah Gunung Linggo Awak kamulai kakalewat Ho kalua pak nampau ni guma nampau ni gunung Honyo tinggal di dalam gua Dicalik nang kaluanyo pau ni gunung Kironyo inyo panglimo kumbang Tuhan Okironyo inyo nampang limo kumbang mahampainyo di hadapan bantuanyo mantuk kama makan bantuanyo bantuk kama bae Hola berang badan diri lias manangkui kagumi ala sato manangkui bantuk barubah ala barubah jadi harimau Tuhan Oh ala barubah jadi harimau Balago jo harimau kumbang nama uni gua Gunung Linggo Lalamu inyo dibacaka Lalamu inyo dibapupu Dek lamu inyo bacaka Ala sajam jo 2 jam kamasuk ke 3 jam dari siang inyo Balago sampai sare inyo alun baranti Ho sampai sanjonyo alun baranti Balago juo semalam turun ado kala jo manangnya Tuhan Olun ado kala jo manangnya De inyo sedang baranti sedang balago bantu itu
Lah sehari semalam dibaca kak di kaki gua Gunung Linggo jo harimau kumbang. Ho Gunung Linggo Jo harimau kumbang Gunung Linggo lah disinan kalau dilihat latawi lita dibaca kalunado kala jomana Olunado kala jomanangnya disinan kalau kau dipandang Odek lamo bakal lamuan lago di tapi gua Gunung Linggo antara lias jo harimauku Oh mang Antara lias jo harimau kumbang dek lamu inyo baca kak lah 3 hari 3 malam Oh baca kak di tepi gua antanyo sianyo nang kala antanyo sia kekamanang Oh anta malang antanyo muju lah malang harimau kumbang muju tibonyo di silias Homanandoan badannya muju Kota tangkoknya harimau kumbang minta ampun ke badan lias Agi joi duit sekali kini parenta gunung nanggadang ko die O parenta lagu nuang nanggadang ko Laksana ngati badan lias dek lawan nalalakala Basanang sanang O badan lias O sadang basanang badaninya baru babalik kasih kabu O mangko babalik kasih kabu nan pasan dapet dinya orang banyak loka baru be mambil pusa-pusaku dua O kamambil pusa-pusaku dua Hondak lama inyo di bajalan O sampai ke rumah badan inyo Naik lalias ate rumah Tuhan O satu tiba di ate rumah Nan malam semalam itu ala sarahat badan lias Lalu lalias Ho sakutiko
Ola lo la lias nyo sakutiko sakalo lalo arisiang. Onan paginya kalau dipandang nam pagi sepagi tu jago lalo babasuamu ko. Olah minum paginya badan lias sawak dan sadang minum pagi orang datang kapai baru be ambil pusa kudua. Oh ada jua pusa harimau, ada jua pusa antu ambil darah buruk katorang. Ampuang maei Om ambil darah buruk katorang kampung bagantian orang kamambil bakato badan diri lias danga kalian sabananyo. Kok baru bantu badan ambo imbau namo badan diri ambo. Kok talambe maimbau namo ambo ndak dapet disalan. Ba itu kato badan lias. Mandanga kato coy itu lasana ngatirang nambanya. Mandanga kato dari lias Tuhan. Omandanga kato dari lias sindak to bilang lamu inyo sadang mambil pusa kudue. Iyo sadang mambil pusa di sinan kalau kok dipandang laba gantian orang mambil dari seorang laba duo, dari baduo laba tigo, dari batigo laba rampe. Yo dari barampe ke balimu dek talabie banyak orang mambil mulai mambil penghabisan. Awak ke mulai ke mambil barubah bantu dah badan lias. Awak bantu mulai barubah yo ka bantu harimau bana. Yo sabantu empang limo bana mamaki orang namanya onde dalias danga bana itu tuka manakan awak dalias jangan makan pulo dai. Odek lain nama wasabui ndak jadinya barubah ba itu kalau dipandang. Honam banyak sudah barube babalik orang nambah samo pulang ke rumah masing-masing Tuhan. Oh pulang ke rumah masing-masing coy itu kalau dipandangi. Oh deklah balik ke rumah masing-masing. Oh abi harinya baganti hari, abi hari baganti pakan, nabi pakan baganti bulan. Rosa bulan yo 2 bulan karajo lias tetap jo mambil pusa kudua Tuhan. Om ambil pusa kudua di sinan kalau dipandang. Oh orang bitau di badannya dari tapan sampai ke batang kape ndak tahu orang nak tak tahu yo lainnya liasi mau orang bitau. Oh di badannya pak
Oh dari tapan kawatang kape urang bitau di badannya. Ndak ada urang nan tak tahu iyoinyo alias mau. Oh disinan kalau kau dipandang indah to bilang lamo bana ndak paralu to etong lamo. Oh disiko kalau dipandang indah to bilang lamo biari baganti bulan nabi bulan baganti tahun. Oh setahun yo 2 tahun nagari bertambah rami juho Oh nagari bertambahnya arami juo itu kalau dipandang tapi dah inyo buyong lias kalau inyo apa lias. Oh agak saja di badan gae kalau nyo liau ke bajalan mana kue saja ndak pernah mengong-engong itu inyo badan lias. Toko ado urang manyaponyo jawaban nindak nambahnya kato badaninyo cuman mandangui gae lias tuan. Oh cuman mandangui nyo agak lias itu kalau dipandang indah to bilang lamo ndak guna to etong lamo bana. Oh disiko kalau kau dipandang maalun sajolah badan inyo maalun badan inyo tadi disinan kalau kau dilihat. Oh awak lah jale bajalan sajo bajalan kampung ke kampung urang bitau di badannya mambil pusaku 2 tuan. Oh mambil pusaku 2 di sinan kalau dilihat maalun ninyo gae lias. Oh kalau naninyo sekutiko oh ado harinya sekutiko babaliknya kau langgai pulang ke rumah bini liau tuan. Oh pulang ke rumahnya bini liau di sinan kalau dipandang. Oh indah to etong lamo. Oh ndak para lulo dibilang lamo tibo di daerah ulu langgai kok dolu banamo langgai. Oh kini ko langgai jorang imbaukan di sinan kalau dipandang sadang di daerah ulu langgai di rumah bini badan liau tuan. Oh alas hari nyo dilanggai alas sehari 2 hari adonyo hari 3 hari cukui di hari nang kampe. Oh inyo menatap tampe bini liau ado harinyo sekutiko batanyo bininyo kabadanyo onde tuan dangakan mana. Oh danga dia anak ambo anak awak gadang cuiko urang manyabui juo manyabui di dalam kampung. Oh mansonyo tuan bisa berubah jadi harimau tumpak di kami dengan anak indak picayo seketik juo tuan.
Oh indah picayo do sekete juwa itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu hosinan tu kalau kau dipandang bakato badan diri lias Honde dia kandung indu anak ambo sedang orang lain lah picayo manoko adik bini ambo ndak lo picayo kato orang kato siajo lain badanga kau sedangkan nambahnya ala tahu mansuambo bisa berubah jadi harimau mengaku adik ndak picayo dia Oh mengaku adiknya anak picayo ba itu kato badaninyo mandanga kato cuy itu hosinan ba kato bininyo tadi kok berang-berang lah mula antara kami nanado jo anak nambah duo iyo indah ado picayo mansutuan bisa berubah menjadi paru-paru harimau Yo marupai bantu panglimo indak picayo badan kami dicalik butinya mangko picayo Tuhan Oh calik butinya dulu mangko picayo ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu Hodisinan kalau kau dipandang Oba pikir bana dulu badan dia Sabalun mencalik butinya Beko jangan sampai takui tapi kau ado merasa takui Kau tak kajui nampak badan namu Kau lupa dia menyabui namu Beko mau makan kaduanya dia Obek kombo makan kaduanya ba itu kato badan lias kato sampai sabantu itu Oh baru di sinan bininya kabakato danga di tuan sabananya kok iyo bisa berubah jadi harimau karena ladang kita lai Oh besok bala pai kita kaladang batigo barana kita pai cubuan di tengah ladang cubuan dirimbo dalam bulir picayo badan kami Tuhan Oh bulir picayo badan kami mandanga kato rupo itu Oh manjawik lias sakutiko kalau pilagam kababelo Oh katukurana dalam rimbo Oh kok laco itu nangka elok besok kaladang dia awak batigo dia Oh besok kaladangnya awak batigo ba itu bana katoinyo Oh mandanga kato rupo itu na malam semalam itu ala tidur sarumahnya tidur batigo Ojo anaknya pak Oti dua batigo jo anaknya nak lamuinyo sedang lalu Oh sekalo lalu hari siang paginya kalau dia tong selesainya minum pagi pai kaladang ketiga
Opai kaladang ketiganya indah to bilang lamo bana. Opane dek lamo di bajalan tiba di pondok tengah lah. Adang tiba di pondoknya tengah ladang seto tiba di pondok tengah ladang. Duduk lah lias dekat pondok baru tiba awak lah duduk. Bininya mengecek sekali onde tuan dangakan bana. Nanawa ke pondok nangko indak dopai duduk-duduk kami jo anak nambah dua kandak mencari iyo indaknya iyo kok bisa jadi harimau tuan. Oh iya kok bisa kok jadi harimau ba itu kato badaninya mandanga kato rupa itu menjawab badan diri lias. Honde dia kandung danga bana kok dapet kandak badan ambo biar lain dak adik tahu biar lain dak dilian. Kok picayo elok la mola kondak picayo ba ajo lay ba itu kato badaninyo. Mandanga kato co itu la berang bini badan lias gadang otawa kironyo ndak salah namonyo lias imau tuan. Ndak salah orang maimbawan patut jual lias harimau orang pencali japan uto ba itu kato bininya mandanga kato bantu itu tersinggung badan diri lias. Honde dia kandung danga bana ko iyo nak mencali ju bisa baru batau indaknya memanjek lah ke batang kayu bawalah anak ke batang kayu. Dukung lah anak ke kayu tinggi panjek lah dulu batang kayu. Tapi beko tiba di hati kok nyampang ambo barubah kok lah barubah jadi harimau. Imbau lah namo badan ambo panggil saja namo Silias. Kok tak bayi bau dia namo Silias ambo nak satu mabean ba itu kato badaninyo co itu kato badan lias. Mangko bisa berubah jadi manusia 6 bulan mangko berubah dia. Oh 6 bulan dia mangko berubah jadi manusia ba itu kato badaninyo. Mandanga kato rupo itu di sinan kalau kok disabui. Hindak to bilang-bilang lamo hindak guno dia tong lamo. Mandanga kato dari lias tumpak di bini badan lias yo pak. Konyo panjek sekali batang kayu anaknya dukungnya bawa manjek dak lama memanjek batang kayu tiba di hati batang kayu pai. Tiba di hatinya batang kayu satu tiba di hati batang kayu. Ala ko dia tiba di poncak mandanga kato co itu alama kato badan bininya kok yo bisa jadi harimau cubuan nambo nak mali. Mandanga kato co itu kato sampai lias mangga diba inyo mangga diba mampo katana manangkui kagumi ala satu manangkui kagumi ala.
Oh dicali hasilnya sekutiko baru balias jadi macan bantu harimau gadang bana Oh iyo alanyo berubah jadi harimau nak tangguang gadangnya dipandangi dek mencali inyo berubah manggarete biniate batang kayu awak manggarete dia te batang kayu ilang panganan pak sekutiko indak nan tekana cie juo nak tekana pasan badan lias. Oh kalau baru banyo jadi harimau imbau namonyo 3 kali bangkonyo bisa balik jadi manusia. Oh tapi lupa memanggil namo awak lupa takui larga datang awak kilap takui lah tibo. Oh manggarete di hati batang kayu awak manggarete dari batang kayu tak jatuh dari batang kayu tibo balantam di gumia lawak jatuhnya makan di silias Joana anak. Oh dimakannya pak Ojo anak-anak dimakannya lias nan sadang lapawana. Oinyo nan sadang lapawana dimaloi nak kalapala do anggaran 5 tahun dah do makan manusia. Onda ada memakan manusia itu kalau dipandang labi anak jo bini nyo makan dama di tengah ladang. Oh dapet nyo makan di siliasinyo berubah jadi rimbo anak abi bini labi melompek ke rimbo dalam berjalan lias dalam Imbo Oh berjalan liasnya dalam rimbo awak berubah jadi panglimo kok tinggi buki kabadaki kok lurah dituruni. Oh sedang berjalan dalam rimbo ndak tangguang do kencang larinya sedang berjalan bantu itu batamu juo dalam rimbo batamu jawi-jawinya bayar do kijang-kijangnya lambui ko urangnya makan juo ba itu badan diri lias mangganas lias babali tuan Oh mangganas lias babali ba itu kalau dipandangi abiarinya sari itu abiari baganti hari awak menjadi harimau juo berjalan juolah dalam rimbo ba itu kalau lah dipandangi ndak to bilang do bilang lamo ndak paralu hitung lamo. Yo sadang di dalam rimbo dalam disiko kalau dipandang ndak jale nagari nanyo jaja ndak jale kampung nanyo pija di sinan kalau kok dilihat dek lamo di dalam rimbo sadang di dalam rimbo dalam hari malam semalam itu inyo berjalan dalam rimbo tuan. Oh inyo berjalan nyo dalam rimbo kamalape nyo pak badan lias latibo di rimbo kurinci tuan.
Olah tibo dalam rimbo kurinci ala seminggu dalam rimbo badake-dake yo sabulan sadang dedang alam Olah rimbo olah dalam Oh indah to bilang lamo bana Oh sadang nyuado dalam rimbo di dalam rimbo nyonanda alam Oh indah to bilang lamo ndak guna to bilang lamo bana Oh disiko kalau kau dipandang alas sepakan dua pakan alas sebulan 2 bulan lah 3 bulan baru-baru Oh papa Lah 3 bulannya baru-baru po hampir ke masuk hampir bulan lah hampir bulan panua baru-baru po alunjo jadi manusia di sinan kalau kau dipandang dek lama bakal lama aninyo bajalan tarwiju di mati bonyo sekutiko tibo dirimbo muko Tuhan Oh tiba di rimbo muko sedang di dalam rimbo dalam kok lapar di dalam rimbo awak tamu dimakannya ba itu di badan dirinya awak berubah jadi panglima di sinan kalau kok dipandang dek lama bakal lamuan cukui lari 6 bulan baru jadi manusia Tuhan Oh baru banyak jadi manusia di dalam rimbo muko sedang di dalam rimbo muko bamanuang juo dalam rimbo Oh sedang bamanuang di rimbo dalam takana kawan nambah 3 rombongan awak nambah rampe nan cie kalawin gilo Oh di sinan kalau kok dipandang nan sorang badan diri parjo nan cie siupiet toto Oh nyo ambil kumayan dalam saku nyo baka kumayan tadi nyo himbau kawan ketigonyo ma disobat nambah 3 rombongan kita nambah rampe datang ke dalam rimbo nangko di wilayah daerah muko ambo tunggu di tengah rimbo kawan Oh ambo tunggu di tengah rimbo ba itu kato badaninyo indah to bilang lamo bana Ndak para luto etong lamo disiko kalau kok dipandang Oh kumayan sudah dibakanyo dek kumayan nalanyo baka hari bertambah sanjo juo sanjo bajawe dengan malam Ronan malam semalam itu dijapui kawan nambah 3 rombongan inyo nambah rampe Rogara raso alala tibo manso silia selama manggil di tangga rimbonan dalam iyo wilayah muko Tuhan
Oh iya wilayahnya mungko-mungko ndak lama kita bilangkan sejam jo 2 jam sampai 3 jam lias menunggu. Ho tibola kawan yang pertama tibo lainnya kalawin gilo lah tibo dake badan lias. Ho satunya tibo dake lias dicalik bana dikalawin nyo pandang dikalawin gilo lias bamanuang sama seorang tuan. Olias bamanuang sama seorang aye mato badarai-darai manitik jatuh aye mato anak bana nanta makan ba itu kato badaninyo. Ho sadang bamanuang kawan tibo bakato kalawin gilo onde lias sudaro ambo onde lias dusana ambo manga bamanuang kawan dalam rimbo dia. O mga bamanuang dalam rimbo abana disobat nantakana abana disobat nantaingi ado ko sobat masalah. O kok bisa masalah samoto bagi barampe awak mabean ba itu kato badaninyo. Ho sadang mengecek rupo itu tibolo kawan seorang lain nambah namo si Buyong Parjo Pak. O nambah namonyo si Buyong Parjo indak to bilang-bilang lamo lah datang Parjo sekutiko dicalik lias bamanuang batanyo jo badan Parjo. Onde lias say sudaro ambo mga bamanuang tangarimbo ako sabab karanonyo mangko bapanggie badan kami lias. Onang kato alun kanyo jawe sato inyo katonyo sampai lah datang lo siupiet toto bakumpu inyo nambarampe nyo calik lias bamanuang. Ho baru mengece upiet toto onde lias dangakan bana mga bamanuang dalam rimbo. Oh abana masalahnya caritoan lah kabake kami kok kare bana urang kadilawan barampe awak mambae ba itu kato badaninyo. Oh kok hebat bananyo maila bahampe kita sekali datang dak adonan hebat dolias seorang yu sobat. Onda adona kaebat do sorang yu ba itu kato badaninyo ndak guno to etong lamo. Onda para lu to bilang lamo bana mandanga kato cuy itu. Oh mangko mo panggie badan sobat mangko ba panggie dusana ambo buli jan tadanga dina lain cukui awak nambarampe rombongan kita saja dulu. Oh kita ko jale badusana kita ko jale basudaro duya akhirat badusana ambo ala dape musibah. Oh musibah gadang badan ambo ambo babini di daerah Langgai punyonyo anak ambo cie. Oh bini ambo indak picayo manso ambo bisa berubah jadi harimau. Oh ambo ndak namu mencubuan tapi bini menggasak juonyo katoan ambo bagai gadang otak. Ombo suruh manjeknya ke batang kayu. Ombo agi pesan sekali. Kok sempat ambo barubah jadi empang limo. Panggilan ambo badan ambo. Imbau lias 3 kali. Oh boleh berubah jadi manusia. Tapi malang sobat tibo di ambo sobat.
Ho ambo berubah jadi panglimo, berubah jadi harimau. Bini lupo anak terkajui, jatuhlah dari batang kayu. Ho satu jatuh ke bumi ala, ambo berubah jadi panglimo. Ambo makan anak jo bini, kini anak jo bini ambo. Ho lambo seorang nama makan mangkok kalian nambo panggil. La bodoh bana sobat, badan ambo tuan. Ola bodoh bananyo badan ambo mandanga kato rupo itu kato sampai sabantu itu jawaban badaninyo. Onde kawan dangakan bana ko itu cerita bakawan ndak dapat disesali lagi. Kalau lah nasi jadi bubu ndak guna kita menyasa. Oleh jale di badan kawan kok ada membuat utang lamo jo lambe utang bayi. Kita acok membuat utang lamo jo lambe utang bayi lah anak seorang nambah makan sobat. Olah anak seorang sobat nambah makan ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu. Oh kini jangan dipikiran bana kok lata jadi rupo itu nanurang sabantu awak bilo berubah jadi panglimo bilo berubah jadi macan. Oh indak kaba pilih bulu biar anak biar kemanakan biar bini biarnya cucu walaupun mande badan awak asa berubah jadi panglimo waktu makan sajo die. Waktu dimakan nyoa makan sajo jan sampai lo indak makan kota awak lo taniayo ba itu katonyo badan kalawin gilo. Oh mandanga kato cuy itu lasana ngati badan lias. Oh jadi dengar kalian nambah rampe rombongan awak sejak dulu. Kita berampik kamapai kini di dalam rimbo dalam kita bacakak di dalam rimbo ko bagalui badan awak bagalui kita berampik sambil malape lita. Oh sambil malape arak mandanga kato coy itu kalau coy itu katolias to cubo di dalam rimbo balago awak berampik tuan. O balago inyo na barampe samo malompe pak kampe nyo satola inyo kamalompe magariba kagumiala baruba jadi harimau baruba jadi panglimo bacaka inyo samo inyo. O balago inyo samo inyo bagadiba di dalam rimbu anti manangko kamanangko anti magigi kamangigi si anak pandai kamangila kok luko tangwala luko kok gores tangwala gores kok bariang tangwala bariang ba itu dalam ceritanya. Dek lamo balago dalam rimbo dari pukul 2 balik malam lah jam 7 pagi mangko sudah tuan. Lah jam 7 pagi mangko sudah 6 pagi sepagi itu ala berubah jadi manusia balik. Deklah berubah jadi manusia tentu lainnya duduk badannya ala litak tubuhnya ala sakit sangat tuan. Oh tubuhnya ala sakit badannya ala litak di sinan bakato badan lias dengan rombongan nambah 3 dalamnya kawan nambah rampik kita kosamo sepengguruan.
Bajanji kalian ketigonyo rombongan awak nambarampe antara pengalaman kita iyo nang kita tuntui di Ulu Jambi di nagari si alun-alun rombongan Cinaku yo nini empang limo. Kocukui lawak sajo nama narimo pengalaman kamanakan jangan diagi walaupun cucu sekalian walaupun lu sanak jauh walaupun lu sanak dake opo lagi anak badan awak jangan turunkan ke mama alemuko pengalaman jangan diagian membuat sansaro anak-anak sobat. Oh membuat sansaronyo anak-anak membuat merasa anak kita itu kata badan lias bajanjilah kalian ketigonyo rombongan awak nambarampe. Oh mandanga kata rupo itu kata sampai sabantu itu. Oh kalau coy itu katolias na namonian coy itu juga rencana nak memanggil juga kalian ketigonyo rombongan awak nambarampe. Oh pengalaman jangan ditinggal jangan agian kanan lain walau dusana walau cucu walaupun anak sekalian. Hoka membuat sansaro anak-anak lah jadi awak rupo iko kawan. Olah jadi awak ko masa bantu iko ba itu kato badaninyo. Ho mandanga kato rupo itu lah sanang di dalam hati de inyo ala tuma janji babuwe bapisa rombongan nambarampe balik ke wilayah. Oh masyang pa Oh balik ke wilayah masing-masing itu kalau dipandang. Oh nalias balik kasih kabunan inyo badan diri parjo lah balik pulau ke daerah Talangbu. Ana ninyo kalawin gilo la balik lo kamungko menuju daerah Bandaratu. Ana ninyo si upit toto lapai lo inyo kalintau pulang ke kampung suami. Inyo oh di sinanyo kalau dipandang nak guna tuetong lamo maalun sajo badan ninyo. Oh maalun badan pa inyo tadi disiko kalau kok dipandang. Oh kalau nan badan lah diri inyo kalau nan badan tumanyo diri parjo tibo di sungai Ipu iyo di mudiet talang buai. Laba galak-galak jo bininyo kalau inyo kalawin gilo halat sampai lo kamungko iyo daerah Bandaratu kalau inyo si upit toto holati bolo di nagari rintau bala batamu lo jo suami laba galak-galak lo jo junjungan. Oh kalau nanggae badan lias tibo di daerah Yaji Sikabu kampung keteknya lah sampai lo liau ke rumah Tuhan.
Olah sampai lo aliau ke rumah di sinan kalau kok dipandang. Hodeklah sampai lo pak kasih kabu. Olah tiba tampik kamanakan. Yolah liau gaya rasul. Ba itu kato dipandang. Ba itu sejarah diterima. Ho indak to etong no pae panjang bana. Hode ala jalan kekagan tiang kambang labungo di leriang batu katana jatuh sularonyo. Hode labatanang ke kampung masing-masing sainggo iko kaba manusia harimau dolu besuk-besuk to sambung pulo pae. Oh besuk-besuknya disambung pulau. Oh kakapaunya anak sialo. Kambang labungo tapi jalan katana jatuh sularonyo. Oh kok inginnya dicaritonyo manusia barampe baru-baru po. Bukalah YouTube Sinar Padang official. Di sinan lengkap kasadonyo Tuhan. Oh katanya anak kataku pulangnya dakeknya jalan tuma ke kapala kambang labungo di leriang sawah. Hodek karano iko sejarahnya baru-baru poyo baru bantu ko ado tasabui namo di ninik jo angku jo apa jo uncua wa maafkan siril. Hosi asmara pae